É kuma de pessoal, tudo tranquilo? Nta spera ma sim. Si bu klika nes vídeo pamodi bo é fã di Los Junior e també des programa Novidade Kriolu. Falando na Los Junior, ki artista ki bu sta ta oia nes imagen li, e tene novidade ki ta sai dia 30 li. Sima N flaba na último vídeo ki N fala sobri el, e sta ta kativa e konkista fãs pa si forma diferenti di atua na rap kriolu. Fla ma getu é nosa é novu tema des artista ki fans ta ben diskubri y dja nu teni alguns imajen des video clip. Nu ta disloka Longa longa vibe Fake isso jamais Please go save my life Say my que Please go save my life Fight for, fight for, fight for life Passa soma nunca queimou Deixa clima, deixa queimou Pena só não respeito Si bo é realmenti fã di Loz Junior dexa mural na komentáriu. Tanbê partilha es vídiu pa otu algen ben sabe des novidadi. Un otu artista tanbê ki a kativa públiku ku si forma diferenti di atua é Dji Indiferenti. Izatu, Dji dja sai di si abitat natural, sa ta explora otus jéneru muzikal, musturandu, klaru, ku si identidadi. Mariazinha é si novu tema ki sa ta sakudi pa tudu banda. Izatu, múzika kai na gostu di públiku y sa ta konta ku milharis di vizualizasons na YouTube na apenas un simana di lansamentu. Izatu, nhos txeka un parás. Oh Mariazinha, pamó ki bu é si? Rabujenta, ramantxada, e ta ramunga di tudu pa nada E fastenta, marka-l txeu, el é pilon di mudjer, yeah. Ago pergunta é, abo é Mariazinha ou ten un Mariazinha na kasa? Izatu, Mariazinha pa kel ki ka persebe é un mudjer ki é rabujenta, e ta sta senpri asima di maridu, ta odja undi ki el ta fadja pa e fla, Ta ntende, ta ramunga, mas tudu pamodi e kre ben pa família, ben pa lar, e kre odja kel omi dretu na kaminhu sertu. Dja indiferenti pa ken ka sabe, e artista natural di Tarrafal Santiago, normalmenti el sta na Fransa, e sta ta pripara si novu álbum ki ta ben ku nomi di Malu. Di es prujetu dja nu tinha konxedu faixa Marie ki ta ben ku partisipason di Vina. É poesia pesoal. Si nhos kre sabe más sobri es artista dji indiferenti y si trabadju y sta atentu na trabadju ki sta pa ben, nhos bai na si kanal dji indiferenti y nhos ta inkontra la. É senpri un prazer tene nhos des ladu li. Muito obrigadu, nhos kontinua senpri ta da kel suporti ka. Nhos fika dretu. One love.